Melo moki sinreka dalle. Melo moki. Pamega tu tau pura pabotting we, de na sinreka dalle, Bu, sinreka nginrengi. Ya, ku meloki sinreka dalle, yang pertama yang harus kita lakukan, matuatta tu siladde jajiang anakna, matuatta siladde paloppoi anakna, napasikola anakna, maloppoi anakna pura napasipubenei sibawa idi, napasipulakkai sibawa idi, pole makkareso lakkaita, tania tu tau matoana matu naleddi, tapi idi bainena. De nawedding dicacca matoatta. Maka kira-kira kita lahir dari rahim yang sama. Di, kita lahir dari rahim yang sama, tentunya dengan nasib yang berbeda. Iye. Kita lahir dari rahim yang sama, tapi maderri engka tau massilessureng, sining tau malebbiku, mariawa-riawa onrona, engka tau massilessureng mariasi-asi onrona, idi mariasi-asi, tegetta-tegetta silessuretta mariawa-riawa. Dan sebaliknya. Makanya sininna tau malebbiku maneng rengnge, sessalakku engkae hadir. Aja laloki gaga sipanga-panga massilessureng, sebab magai, itu kekuatan besar kita. Namo pekko egatta massilessureng, iyako sisala-salai tauwe, na de gaga kekuatan. Namo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahallan nikaha wa harramaz zina. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'd, sininna tau matoa malebbiku enrengnge silessureng sellekku engkae hadir, sitinaja sipaimeng ripatarakka tanra asukkurukeng marajata lao ri sese raja kuasangenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba pammasena enrengnge topa akkamasena lao ri pada idi maneng, natopada engka mopa hadere ri lalenna anrong malebbie. Mudah-mudahan yang hadir pada siang hari ini pada engkaki riwereng keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Mudah-mudahan yang hadir pada siang hari ini yang belum bertemu dengan jodohnya segera dipertemukan dengan jodohnya. Mudah-mudahan yang hadir pada siang hari ini yang punya utang segera lunas utang-utangnya. Ah, maloppo-loppo sedding aminna ya. Makkotoparo paimeng massalawaki enrengnge topa mappassalama rikiringeng massa lao ri ale malebbina Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi uswatun hasanah, akkacioreng lao ri pada idi maneng, mamagi-magi nasaba engkata makkacio ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, mancajiwi saba nassabari nawedding ilolongeng asalamakengnge ri duae wanua, iyanaritu asalamakengnge ri lino, makkotoparo asalamakengnge ri wanua akhera, insyaallah. Parellu uparingngerangi lao ri duae botting paru. Makkeda iyatu yasengnge abbottingeng di parentana tu Puang Allah Ta'ala enrengnge topa akkacioreng malebbi pole ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Yako parentana tu Puang Allah Ta'ala, akkacioreng malebbi pole ri Nabitta, maka itu disebut sebagai ibadah. Yako ibadah tu parellu ipakessingi nia'e ketika kita melaksanakan ibadah tersebut. Nasaba maderri tu engka memang kallolo, Bu, mappamula mopa pammulana na maderri masalah nia. Biasa engka kallolo yako sappa iya bene, nasappa memang ni iyaro makkunrai kaminang cantik e, mega waramparanna, anak cedidie, iya macoe ambo'na, macoe indo'na. Dengan harapan masija sojo matuanna, na bainena mancaji pewaris tunggal. Maderri sapu ripale cappa'na roni mappakkoe he, maderri detto gaga nalolongeng cappa-cappa'na. Makanya upasakki Andika, upasakki Amel, makkeda pakessingi niatta hanya semata-mata karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum saya terlalu jauh, meka yolo makkutana-tana ko botting aronewe, Andika. Were giling-giling cedde mita bene cantik ta. Giling mukki je. Maga te ta cantik tongemmo. Agana tapoji. Tapoji ladamo. Agana tapoji. Ha? Oh, perilaku baiknya. Tapoji ladamo beneta. Alhamdulillah. Yako tapoji ladda baineta, usahakan papole hakna, tapapole hakna, pa engka tu hakna baineta, kewajibatta idi aronewe. Iyanaro makkedai sahabana Nabitta makkutana ko Nabitta, "E surona Allah Ta'ala, aga je ro hakna baine pole ri lakkaiye?" Nakkeda ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Yang pertama, antutmi'aha iza ta'imta." Yako manreki, tapakangkati anre baineta. Mappammula makkokkoe tanniana tanggung jawabna tau matoanna masalah anrena, tapi lette'i lao ko idi lakkainna masalah anrena. Bettuangenna ada andika, parellu mitu tapahang makkada iyaro anrena baineta engka dua rupa. Engka anrena yase'e, engka to anrena. Apa, Ibu? Tapahani andika? Tapahani to? Iyaro anrena yase'e tama maneng, iyaro anrena sirupae sirupa tomi. Tapi iyako ita-itai botting aroneta, Bu, 10 bulan ya kandata pada lisu siki manre bembe. Amin. Siap? Ah, siap bawang. Kemudian makkada anre gurutta tau panrita, anrena massu ale malebbina Nabitta okko inaritu anrena jiwana baineta, anrena nyawana baineta. Aga anrena jiwana baineta? Iyanaritu agama. Naelorengngi ale malebbina Nabitta ipagguru magama baineta. Makanya idi engkae mopa makkalolo makkokkoewe, agguru memenni magama sarekkoammengngi puraki matu mabbene tapaggurui baineta magama. Aja tarennongi ustaz e paggurui magama baineta. Nasaba magai aja kamma lebbi nahormati ustaz e naiya idi lakkainna. Jadi andika, mappamula matu ko subui, usahakan idi na teddui massumpajang subuh baineta. Ibu. Oh, Ibu. Biasa moki nataddu massumpajang subuh lakketta? Biasa mo. Biasa tu ditaddui. Alhamdulillah. Berarti suami ibu adalah suami yang baik-baik. Kemudian yang kedua, naseng ale malebbina Nabitta, "Wa taksuha iza aktasaita." Yako mappakeki idi lakkaiye, tapakengkati pake baineta. Mappamula makkokkoe tanniana tanggung jawabna tau matonna urusan pakengnge, tapi lette tanggung jawab e lao ridi lakkainna masalah pakaian istri kita. Bettuangenna ada, Pak, idi tu oronewe isuro pitangi modele, makkada modele aga tapoji tita untuk napake baineta. Pak, iya tu aronewe, Bu, maddupa-rupa to pakkitanna. Biasa engka arone, Bu, napoji ladde mita makkunrai ko mabbaju semmai. Manengka je arone napoji ladde mita makkunrai ko mabbaju semmai. Yoko tapoji, Pak, mita arone makkunrai ko mabbaju semmai, tellaing baju semma, makna napake maccanne-canne rappengnge. Iya. Biasa engka arone napoji ladde mita makkunrai ko massongko-songko aji wi, tapenre tana Mekka makna he. Kemudian yang ketiga, makkada ale malebbina Nabitta, "Wala taqabbah." Jangan menyinggung perasaannya. Iyatu perasaanna baineta, Ndi, sangat lembut sekali, sangat halus sekali. Namotu tongeng agaga ipau idi aronewe, Bu, yako masala-salai bateta paui biasa to tersinggung makkunraie. Betul apa tidak, Bu? Betul? Betul ro andika. Motu tongeng ipau, yako masala-salai bateta paui maderri to tersinggung makkunrai, apalagi kue ballai memenni. Makanya baja sangadi andika, jangan sekali-kali membohongi istri kita. De nawedding, ah? Oi, Bu. Oi, Bu. Biasa ki naballai lakketta? Biasa. Biasa to taballai lakketta? Wah. Siballe-balle ni tu. Mabelai barakka ya. Usahakan berkata jujur dalam keluarga. Kemudian yang keempat, naseng ale malebbina Nabitta, "Wala tahjur illa fil baiti." De nawedding ilampa baineta kecuali di dalam rumah, naseng ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Bettuangenna ada andika, yelorengngi tu idi aronewe pakengkangngi anrong tempat yang layak kepada istri kita. Itu tanggung jawab sebagai laki-laki. Iya, andika, utaneki, engkana bolata ga? Belum. Depa gaga. Iya, Amelia, bola aga tapoji, bola aju atau bola batu? Tapadangi andika. Bola batu gare napoji. Karesoki ayah. Karesoki, ah. Bola batu napoji baineta. Insya Allah, tennapodo duae botting parutta ipake dallekangngi, ipake totori mappunnai bola batu. Amin. Usahakan ya, karena itu tugas tanggung jawab laki-laki. Kemudian yang kelima, naseng ale malebbina Nabitta, "Wala tadribul wajha." Namo maga caita baja sangadi andika, aja lalo tapake limatta patappai okko rupanna baineta. De nawedding, ah, de nawedding pangkatonga je tu aroni makkoro, Bu, macena cedde melona majjaguru. Macena cedde melona maggasa, macena cedde melona malleppa, aga wedding goreng aroni makkoe, Bu, e. Oi, Bu. Idi mani bawang aga agi meta gorengngi. Yang jelasna, nacceng agamata, nacceng ale malebbi Nabitta untuk paddiri baineta melalui tangan kita. Aga pale me goreng rupanna bainewe andika? Aga me goreng rupanna bainewe? Ah? Me sayang-sayang, ah? Usahakan tasayang-sayangi baineta. Jadi, andika ada lima bagian tubuh istri jangan sampai terlewatkan untuk dicium. Bapak-bapak, tangkalingai. Yang pertama, ubung-ubungnya, sara'na, tabau-baui sara'na baineta, sarekkoammeng istri kita lembut hatinya. Kemudian yang kedua, tabau-baui linrona baineta, sarekkoammeng istri kita selalu ingat kepada kita. Yang ketiga, tabau-baui pilina baineta, sarekkoammeng istri kita sangat sayang kepada kita. Yang keempat, tabau-baui pala limanna baineta supaya istri kita itu menghormati kita. Kemudian yang kelima, tabau-baui punggung tangannya supaya istri kita setia dalam melayani kita. Itu lima bagian tubuh istri, jangan sampai terlewatkan untuk dicium. De kapa nadele buku de to tanai botting makkunrai di. Idi gare mele gili-gili mite lakke garetta te. Maga teta mele garetta tongemmo. Magaretta mo, tapoji ladda mo. Pannessa memenni. Tapoji mo. Sipannessa memenni makkokko aja pannessa rasa maneng te maka bela. Yako tapoji ladda i lakke tu usahakan tajagaiwi ya. Tajagaiwi, tapakessingi bobona, tapakessingi jampanna, pa magaretta-retta tong hawita he. Inga nae tanre he. Apalagi wita bu kumis, kumis tipis. Kumis tipis-tipis. Iya tu ko magaretta tau Emilia, de tu nasiddi mito poji mega tu. Na iyapo makkokko Emilia, tania tu bawa pangasandala, pangasapatu, panganyareng engka, namo panganu engka to. Tapahanni? Usahakan tajagai madeceng ya. De to tu nakkeda ballona pa tauwe na makanja, nomoro dua pi tu balloe, yang penting pelayanatta lao ri lakketta, passengaratta lao ri lakketta. Usahakan taroki passengarang madeceng lao ri lakketta. Amelia, kita hanya mempunyai dua mata, dua telinga, dua kaki, dua tangan, tidak mampu untuk menjaga pasangan kita 24 jam dalam sehari. De nairulle. Makanya agamata napagguruki makkeda, "Ihfazillah yahfazuka." Tajagai Puang Allah Ta'ala, insya Allah najagai tokki Puang Allah Ta'ala. Termasuk keluargata, insya Allah najagai Puang Allah Ta'ala, yako Puang Allah Ta'ala tajagai. Pekko carana ijagai Puang Allah Ta'ala? Carana ijagai Puang Allah Ta'ala, iyanaritu kerjakan semua yang wajib-wajib ditambah dengan yang sunnah-sunnah. Semua yang wajib-wajib dikerjakan ditambah dengan yang sunnah-sunnah. Yang wajib-wajib tidak ada tawar-menawar. Tega yasa wajib-wajib orang mulai pada sampajang lima wattutta diusahakan. Tapakessingi sampajang lima wattutta, baja sangadie, puasa ramalatta, dan sebagainya. Itu tidak ada tawar-menawar. Kemudian yang kedua, ditambah dengan yang sunnah-sunnah. Yako engka pakkulletta pigau'i pakkasiwiang sunnae, usahakan ditambah pakkasiwiatta, pakkasiwiang sunnata. Sininna tau matoa malebbiku maneng enrengnge silessureng sellekku engkae hadir. Parellumi uparingerrangi to lao ri dua botting paru. Makkeda, iyatu yasengnge abbottingeng, makkedai pasenna tau matoatta, de tu gaga bulu tengngengka tupuanna, de gaga salo tengngengka lekorenna, de gaga tasi tengngengka bombanna, de gaga silao binengeng tengngengka masalana. Baja sangadie pasti engka masalata. Memang hari ini kita bagaikan raja dengan ratunya, bagaikan bidadari dengan ahli surganya. Tetapi 1 bulan, 2 bulan yang akan datang, pasti naujiki Puang Allah Ta'ala dengan beberapa masalah-masalah. Nasaba iyapa tu nairisseng aslinna tassiddi rupa tau tu sibawa pa. Iyatu biasa wattutta sissa-sissa mopa, sipoji-poji mopa, mega mopa palessu-palessu ko tu massu Amelia. Andika, mega mopa palessu-palessu ko tu. Iyapa matu tissengngi aslinna baineta sibawapi. Iyapa tissa aslinna lakketta sibawapi. Iyanaro biasa, Bu, na mega makkunrai maddareke. Makkeda we kasi biasa naseng lakkekku wattukku nalallu-lallu mopa. Maka je naseng arone makko bassana. Magi je naseng puraka napubene we ternyata kikkiri gellappa ku jembatang. Arone natappi pale sajinna, yasengnge natappi sajinna Andika arone masekke. Jadi atakkori dia. Makkotoro mega to maderri arone maddareke, Bu, iya naseng biasa baineku wattukku naseng sipoji-poji mo kaje naseng makkunrai makko sabbara'na. Wih, magi naseng purai pubene, iyami ko matinroi nasabbara. Itu pu iya ko matinroi biasa manenna-nenna. Iya, makanya sining tomatoa malebbiku maneng enrengnge sessellekkung ke hadir. Itulah aslinya pasangan kita. Harus diterima dengan baik kelebihannya, begitupun kekurangannya. Engka kekuranganna matu tita baineta, engka kekuranganna tita lakketta, taterima madecengngi. Itulah yang ditakdirkan Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita. Sininna tomatoa malebbiku maneng enrengnge sessellekkung ke hadir. Makanya, yako baja sangadie engka masalata, engka dua rupa pasekku. Yang pertama, usahakan selesaikan berdua dengan suami istri kita. Aja jo tapadangi emma'ta, baja sangadi ko engka masalahta, aja tapadangi tomatoatta, Andika. Usahakan idi selesaikan sendiri. Nasaba magai, iya mega, Bu, iya ko mallagai anak-anak, iya ko elei, nacampuruki tomatoa ko tangessoi, biasa massarang anak-anak ko rewengngi. Iya, makanya usahakangi aja lalo kasi tapadangi jolo tomatoatta, idi na jolo selesaikangi. Di, kemudian yang kedua, bahaya sangadi ko engka masalahta, jangan sekali-kali upload di media sosial. Engka maneng media sosialta, ada Facebook, ada TikTok dan sebagainya. Maderri engka tau, Bu, nasaba pura mallagai sibawa lakkena na video alena terri-terri. Nappa noki yoko Facebook e makkeda, "Menyesal menikah dengan kamu." Aga je malah menyesal, na lima ni anakmu. Terlambat aku menyesal. Iya, makanya jangan sekali-kali upload di media sosial lah. Tasakamai orang ikut bersimpati de, mariomi tu tauwe, napalleppomi tauwe, mapalleppomi ko engka masalahta naipenre. Jangan sekali tamana tauwe silino. Iya, sininna tau matoa malebbiku maneng rangnge, silessureng sellekku engkae hadir. Insya Allah, dua botting paruttai tannapodoi sinre kaddalle. Amin. Melo moki sinre kaddalle. Melo moki, pa mega tu tau pura pabbotti we, de na sinre kaddalle, Bu, sinre kanginrengngi. Ya, ku meloki sinre kaddalle, yang pertama yang harus kita lakukan, perbanyak bersyukur. Syukur ya. Namo siaga eganna polenna lakkai, Bu, ya ku idi makkunrai de nerulle syukuruki, de to napaganna Puang Allah Taala. Namo to sederhana polenna lakketta, ya ku tasukkuruki di makkunrai, insya Allah napallebbi Puang Allah Taala, napaganna-ganna Puang Allah Taala. Ya memang ro jancina Puang Allah Taala. "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Bettuanganna ada Nur Amelia, baja sangadi ya ko pole lakketta ri jama-jamanna na mega-ega dalle na poleng aga ipau Nur Amelia. Alhamdulillah. Pole kasi ri jama-jamanna lakketta na cedde-cedde mi dalle na poleng akkada matoki alhamdulillah. Ya, pole kasi ri jama-jamanna de kasi sa dalle na poleng akkadaki inna. Alhamdulillah mato. Namo de gana pole lakketta akkada matoki alhamdulillah. Taroni de gaga sue baja pasi na sangadi, yang penting tu madisi-disi moje. Iye, iro idi purannu lakkai ye. Engka mo yaseng baja na sangadi, syukur ya. Insya Allah napinri dalle ta Puang Allah Taala. Kemudian yang kedua, ya ko meki sinre dalle, hadirkan kebahagiaan dalam rumah tangga kita. Tania tu makkada oto kanja apa, bola kanja apa, warang perang ega pa nawa dite bahagia. Namo kedo-kedo sederhanata dalam rumah tangga itu bisa menciptakan kebahagiaan. Tega yaseng kedo-kedo sederhana. Iya, Andika. Aga matu metolireng beneta kuanni. Aga tapassadiang. Engkana. Aga metolireng. Sayang. Oh, sayang. Idi mani dibagi gitu. Lir apa yang saya maksud? Panggil pasangan kita dengan panggilan mesra. Idi mani siatoro, Bu, meki makkada sayang, meki makkada kanda kandi, idi, bunda bundi, idi mani bawang, ayah, abi, ummi dan sebagainya. Yang penting panggil pasangan kita dengan panggilan mesra. Iya, niga makko ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallama. Iyaro ale malebbina Nabitta, molli benena makkada ya Humairah. Benena Nabitta, molli lakkena makkada ya Rasulullah, ya Habibullah. Jadi panggil pasangan kita dengan panggilan mesra. Engka kamma mopo ko tomatoakku siullereng langsung asenna benena, asenna lakkenna, tapadangi pasangatta. Salah satu cara untuk menghormati saya, panggil saya dengan panggilan mesra. Idi mani bawang siatur, yang penting aja natu sijauja. Pa maderri engka tau, Bu, nasaba penya-penyai benena, makkada bami penya. Iya, bene penyai runtu to lakke ceddung, makkada aga tu kareba ceddung. Jadi siuja-uja ki asenna iyaro. Jadi aja panggil pasangan kita dengan panggilan mesra. Baja sangadie. Yang ketiga, baja sangadie, ya ko melo lao lakketta ri jama-jamang tapappanguju madeceng ya. Tapappanguju madeceng. Pekko carane pappanguju madeceng, Nur Amelia, usahakan tasaling-saling limanna. Macam ki gaja massaling. Talengkere limata andi kena saling. Wih. Wih, nasaling tongengngi. Maccani Nur Amelia massaling, Andika pi de nissengngi. Iyaro ko massaling itu Andika, usahakan lima kiritta tapatoppo ku ulunna beneta, sarekkoammengngi sennu-sennungenna aja tarikoso lisu. Oh, lima kiri okko ulunna beneta sapu-sapu. Coba gere ulangi pemeng Andika. Le talengi limatta nasalingi. Ya, laing ya, tasapu-sapu ulunna beneta. Macani to? Macani to? Tapakkiro. Ibu, oh Ibu. Pura mona tasaling limanna lakketta, nappa ki lo mappenre botting. Wah, takkalupai. Pura tasaling-saling lakketta makkoro, de namarigata campa-campa tasapu-sapu bali-balinna. Coba gare sapa-sapa bali-bali na lakketta. Iya. Maka tasedding Andika. Manyameng. Wah, nappai bali-bali na sapu-sapu manyameng memang ni. Manrasa memang kaloloi monri. Makanya saya teman-teman lebih kumana rangnge sesalakku ke hadir usaha ya, hadirkan kebahagiaan dalam rumah tangga. Tapi insya Allah, ya ko napenre Puang Allah Ta'ala dalle tabaja sangadie engka to dua tellu pasakku. Yang pertama, jangan sombong, aja tapakatuni, aja tapakariawai padatta rupa tau. Namo siaga egana dalle tabaja sangadie, de nawedding ipakatuna tauwe, de nawedding ipakariawa tauwe, pa engka tongeng aja itu tau, Bu. Silololona menre dallena, nappa cede-cede menre dallena, we samanna le nabawa naseng tau. Yako engka lalo naiyolli samanna de namelo leko wallonna. Iya, makanya siaga tomatoa malebbiku, jangan sombong, aja tapakatuni, aja tapakariawai pada-padatta tau, namo siaga egana dalle tabaja sangadi, tapappada-pada mi makkokkoe we. Jadi tetap santun kepada orang lain. Kemudian yang kedua, napenre dalle tabaja, Puang Allah Ta'ala baja sangadie, jangan lupakan orang-orang terdekat kita. Di, iyatu makkokkoe we, taniatu bawang nasaba akuasangetta, nengkaki makkoe mita decengngi. Tapi banyak sekali keluarga-keluarga terdekat kita, termasuk orang tua kita, termasuk amure-amureta, termasuk silessuretta iya maneng. Aja-ajaki gaga mallupai keluarga-keluarga terdekat kita. Dora Melia punya saudara. Engka silessuretta to, namo puraki mallakkai tapakassingi hubungetta lao ri silessuretta. Iyanatu silessurengnge sining tomatoa malebbiku, sikira-kira kita lahir dari rahim yang sama. Di, kita lahir dari rahim yang sama, tentunya dengan nasib yang berbeda. Iye, kita lahir dari rahim yang sama, tapi maderri engka tau massilessureng sining tomatoa malebbiku mariawa-riawa onrona, engka tau massilessureng mariasi-asi onrona, idi mariasi-asi, tegetta-tegetta silessuretta mariawa-riawa. Dan sebaliknya. Makanya sininna tomatoa malebbiku maneng rengnge sassalakku engkae hadir. Aja laloki gaga sipangnga-pangnga massilessureng, nasaba magai itu kekuatan besar kita. Namo pekko egatta massilessureng, iyako sisala-salai tauwe na de gaga kekuatan. Namo to cedde'mi massilessureng, iyako kita punya kekuatan yang besar, iyako siame-ame'mi tauwe. Jadi usahakan tapakassingi hubungatta silessuretta. Kemudian yang kedua, engka eppa tau de nawedding tallupai. Nura Melia. Eppa tau de nawedding tallupai. Yang pertama, duae tomatoatta, yang kedua, duae matuatta. Di, iya, iyaro eppa itu wenni dua mi tomatoatta iya makkokkoe genna iya eppa. Iye, tomatoatta sibawa matuatta. Pa engka tau, Bu, tomatoanna bang napoji na de napoji matuanna. Ibu, oi Bu, biasa ki mita tau nacacca ladde matuanna? Biasa? Tegai taunna? De gagai. De nawedding cacca matue, ha? De nawedding cacca matue. Matuatta tu siladde jajiangngi anakna, matuatta siladde paloppoi anakna, napassikola anakna, maloppoi anakna pura napasipubenei sibawa idi, napasipulakkai sibawa idi, pole makkareso lakketa, tania tu tomatoanna matu naleddi, tapi idi bainena. De nawedding cacca matuatta. Makkotoro pemeng Andika sibalikanna, tomatoanna tu te siladde paloppoi anakna, tomatoanna tauwe siladde pawekka anakna, napallakkai sibawa idi, de nawedding tacacca matuanna. Macarepa bajunna tomatoanna, tania bajunna ro matu tomatoanna sassaka, tapi bajunna idi lakkainna. Makkedani, Bu, tau nacaccae matuanna, manyameng mani tu idi tappa ko tu stas. Benneng idi tujui matuakku namo idi cacca toi. Ternyata engka memang pe matua makkoro, Bu, namo anrena anakna memang to nurusu. Namo polaenna anakna memang to nurusu. Jadi agguru-guruki mancaji manittu, agguru-guru tokki mancaji matua. Ya, jadi usahakangi sining tomatoa malebbiku, jangan lupakan kedua orang tua kita. Hari ini napitangi deceng tomatoatta itu karena jasa-jasa kedua orang tua kita. Memang hari ini tomatoa reneta deni gaga di? Iya, deni gaga tomatoa reneta, tapi insya Allah dia menyaksikan kita hari ini di alam barzah, tentunya dengan kebahagiaannya. Jadi usahakan kita tetap berbakti kepada orang tua kita, terkhusus kepada ibunda kita, bersama dengan saudara-saudara kita, pakessing hubungatta lao ri tomatoatta, pakessing hubungatta lao ri silessuretta. Insya Allah banyak dosa-dosa, kesalahan-kesalahan yang kita buat, banyak dosa-dosa, bahkan kita pernah merasa benar dibandingkan kepada kedua orang tua kita. Makanya pada hari ini hari yang tepat untuk meminta maaf kepada orang tua kita, termasuk ibu kita dan saudara-saudara kita. Makanya silakan berdiri Nur Amelia, berdiri ki Andika, saya mengundang kepada ibunya, ko ki ibu e sibawa silessurenna Nur Amelia mewakili ayah. Silakan ko ki ibu. Iya. Oke. Ko ki tudang, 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 ko anre maju-maju ki. Iya. Iya, iya, tabe. Sudah kecap. Ya. Ko kamu ki cedde, Cok. Ya, oke, oke, Bu. Ya, tengah-tengah ki. Silakan Nur Amelia berdiri di hadapan ibu kita. Oke, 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 Amelia. Oke. Iya. Ada kakak atas satu. Mana? Siapa namanya? Aswar, mana Aswar? Oh, oke. Iya, jadi panggilkan Aswar kalau ada. Iya, silakan Nur Amelia. Ya, silakan di hadapan orang tua kita, di hadapan ibu kita. Koki yolona indota, koki yolona indota. Iya. Iya. Coba pandang wajah ibu kita, Amelia. Pandang wajah ibu kita dengan pandangan kasih sayang. Ibu yang selama ini menginginkan kebahagiaan kita, simata engka tu makkattaiwi sarekkuammengngi engkaki lolongeng deceng, Nur Amelia. Begitu banyak pengorbanan orang tua kita, begitu banyak doa-doa dari orang tua kita yang dilantunkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siddimi nakattai tomatoatta, sarekkuammengngi engkaki mita deceng. Makanya pada hari ini, silahkan Nur Amelia, sipakamase-maseki massilessureng. Aja tasipanga-panga, tasisala-sala massilessureng. Karena itulah tadi yang saya sampaikan bahwa kita ini lahir dari rahim yang sama, tentunya dengan nasib yang berbeda. Engka mega dalle riwerengngi pole ri Puang Allah Ta'ala, engka kasi cedde-cedde dalle riwerengngi pole ri Puang Allah Ta'ala. Usahakan idi marese-ase onrota tagatta-gattangi silessuretta laingnge. Usahakan idi marese-ase anrotta. Iya. Siaddampa-dampangengngi kalau ada kesalahan-kesalahan masa lalu. Iya, siaddampa-dampangengngi. Iya. Tajama limanna matoatta, Ndi. Tajama limanna. Iya, tajama limanna. Iya tu lima tajamae, limanna tu indo'na baineta yang selama ini menginginkan kebahagiaannya. De tu nakada de nulle panre anakna napallakkaiwi, de nakada de nulle jampangi anakna, pabbajaju anakna napallakkai, tapi dia percaya kepada kita bahwa kita adalah laki-laki yang bertanggung jawab, Andika. Makanya jangan kecewakan keluarganya Amelia. Sipakamase-maseki, sikira-kira dengan persatuan keluarga yang seperti ini, insya Allah napapole barakkae Puang Allah Ta'ala. Ya, silahkan. Pakanjaki hubungatta massilessureng. Iya. Siparingngerang-ngerangi ko engka tassala. Iya. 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 Silakan, Bu, koki anre tapi malis. Iya. Tabe. Siaddampa-dampang. Iya. Oke. Iya. Koni itu tudang, koni itu tudang, jolo. Sininna tau-tau malebbiku maneng rangnge, sosial kungke hadir tu tadi kita menyaksikan kasih sayang orang tua kepada anaknya, anak kepada orang tuanya. Sikira-kira memang seperti itu. Makanya yang terakhir, sininna tau-tau malebbiku, namo maniha siaga egana warang parattai di anak'e, de nawedding ipakatuna tau matoae, de nawedding ipakariawa silessurengnge dan sebagainya. Marilah kita bersama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'mahu yukafi mazidah. Ya Rabbana walakal hamdu kama yanbaghi li jalalikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya Allah, ya Rahman, satukanlah hati kedua mempelai sebagaimana Engkau menyatukan hati Adam dengan Hawa, sebagaimana Engkau menyatukan hati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan Khadijatul Kubra, sebagaimana Engkau menyatukan hati Ali bin Abi Thalib dengan Fatimatuz Zahra. Ya Allah, ya Rahman, limpahkanlah rezeki yang melimpah kepada kedua mempelai, sebagaimana Engkau melimpahkan rezeki yang melimpah kepada Nabi Sulaiman alaihissalam. Ya Allah, ya Rahman, berikanlah keturunan yang soleh dan soleha kepada kedua mempelai, sebagaimana Engkau memberikan keturunan yang soleh kepada Nabi Ibrahim alaihissalam. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Wallahu tawalla shalihin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.